üleval toon kingsepa tööriista või noh, ta ka rätsepale, kes nahast õmbleb, et selle näide vahele pannakse, need on pruustangid, et lauad käivad lahti, pannakse nahk siia vahele siin. Eest keeratakse seal kokku ja siis siit õmmeldakse läbi, nii et noh, siia selle äärest on hea õmmeldada, siis nahk püsib ilusti paigal ja siis õmmeldakse harjas niivis siit läbi niivis, noh, sellega vahelt hea õmmeldada. No siin on ka näiteks puutöö juurest on veel, et see nurga mõõdik, et saad mõõta kui suur, kui ka milline nurk ja siis kas lauale peale joonistada või millele vaja on. No siis siin on ka lusika tegemise niivis. Vai, kus ta nüüd lusikas ei? Jah, lusika tegemise jaoks ja sellega on siit hea uuristada niivisi välja seda seest, seda rohku. Ja siis pärast võetakse teistpidi niivisi, kraabitakse igati pidi, et saaks selle lohu siia sisse. See on selle jaoks, see on riistapu. No siin on ka niivisi ka teistsuguse riistapu, et selle võetad siin külje ja ka saad kraabida. No see nagu ütleme muu tünni tegemiseks või niivisi rohkem saad kasutada. No need on ka tünni laudade jaoks või niivisi saad kasutada või siis see puu, no palgi vara, palgile soon, mis sisse tehaks, vara jaoks saad ka neid kasutada. No siin on kasutatakse ka koorirauaks seda korvi pirde saad tõmmata niivisi, no kui on ka rängimaid, et siis tõmmati ka laaste, mis on suuremad need. No need on siis niivisi, et see, et saapa sääre venitamise jaoks, et siit ka käib mutriga niivisi, siin liigub keskel kiil. Sa ei jõua praegust liigutada. Nii, no ja siis pannakse see sinna sisse enne, aetakse sinna niiskeks tuli saapa säär ja kuuma vee sees ja siis noh, nii pidi tõmbad kiilu ühte pidi vahele, et altpoolt laiemaks saada ja see on siit, et säärt ülevalt laiemaks saada, siis keerad siit, siis läheb siit laiemaks. Need on nagu siis saapa veitusliistud, noh, siin on muidugi naaskli ja jah, siin on arki puudes. No see on siis saapa ütleme nii, et õmblusi või neid saad nühkida ja siis tasaseks ära, et niit sinna ilusti läheb sinna enne, mis on tõmmatud soon sisse sinna äärele, kus niit on, et ta ei hõõrduks ära ja siis sellega tõmmatakse tasaseks ära ja noh, siin ääre pealt või kus niimis nurga pealt saaks. Ja noh, see on siis nagu saatnud ääri seal lõigata ära, et saapa ääred, mis selle talla ääred on niivisi. Hästi lähedalt saatnud nahka ära lõigata, on see selle jaoks. No see on ka natuke teistmoodi, suurem ainult. No need on siis saapa liistud. Siin on pealmine klotsi, on siin puud, siin peal on too ka, et no selle järgi siis nagu tehakse saabast, nagu noh, inimese jalg. Et mille järgi tehakse saabast nagu vorm niivisi. Et siis siin siis õmmeldakse selle järgi saabas. No need on muidugi peitele tinutuskolb ja aga noh, need on siis nagu ääre vormid, saapad alla ääre vormid, et niivisi, et saad tõmbada sellised sooned, nagu jäävad jooned peale või niivisi, et olle jaoks on siis need, et siin saad nõidega tõmbada. Noh, see on lihtsalt ka nagu uuristamise jaoks, see on peitel, aga see ei ole kingsepa töö. No see on siis ka nagu silumise jaoks, et nagu toogi ennem, et sellega saad siluda ära niivisi ka naha ääretu või niivisi, et noh, kus õmbluse ääre, et su jalga ei hakkaks hõõruma, siis on hea sellega niivisi ära siluda. Noh, sellega said ka nagu siis õmblus niivisi nagu ära pressida sisse. Siis, noh, see ei ole ka kingsepa riist, aga see on nagu, noh, et saad mõõtu, et nagu sirkel on see. Ja see on siis, nagu ütleme, seest tikkudega, mis on talle löödud